Аван тус-тӑванӑмӑрсем, самана авӑрӗнче пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Илемлӗ, илемлӗ, илемлӗ чӑваш юрри юрлама пӗлсен кӑна. Пирӗн паянхи кӑна юрлама та пӗлет, хӑй те юрӑсем хайлама ӑста. Паллашар-ха унпа. Анатолий Никитич Никитин 1948 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Вӑрнар районне кӗрекен Хирпуҫ ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫӗрпӳри культура училищине, Мускаври культура институтне, Ӗпхӳри ӳнер академине пӗтернӗ. Вунӑ ҫул Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче концертмейстер пулнӑ. Каярах Ҫавал фольклор ушкӑнӗн пултарулӑх ертӳҫинче тӑрӑшнӑ. Чӑваш Енри культура училищинче вӗрентнӗ, Шупашкарти 50-мӗш вӑтам шкулта ача-пӑчан Шевле эстрадӑпа фольклор ансамбльне ертсе пынӑ. 1992 ҫулта Анатолий Никитин композитор тата вӗрентӳҫӗ чӑваш юррисен Янташ ушкӑнне йӗркелесе янӑ. 100 ытла ҫамрӑк юрӑҫа сцена ҫине тухма пулӑшнӑ. Чӑвашла тата вырӑсла 500 ытла юрӑ хывнӑ. Эй, тӑван тус-тӑван, туссем юрлар-ха савӑнса тата ытти кӗнекесен авторӗ, Чӑваш Республикин ӳнерӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Митта Ваҫлей преми лауреачӗ. Анатолий Никитич, кунта арҫынсен ӗнтӗ ҫулне пытармастпӑр, ҫавӑнпа та 80-мӗш теҫеткене куҫнӑ пулсан та эсир интернетра хӑвӑрӑн сайта тытса пыратӑр. Паллах, ку енӗпе ахӑртнех ҫамрӑксем те, ҫамрӑк юрӑҫсем те сиртен тӗслӗх илмеллех тесе шутлатӑп. Интернет сире мӗн парать вӑл? Мӗн нумай кирлӗ вӑл сире? Тӗрӗс каласан, интернет вӑл, паллах, ҫӗнӗлӗхе кӑтартса парать. Уйрӑмах мана, мана валли. Вӑл питӗ мана пулӑшать тесессӗн эп пӗтӗм ҫамрӑксен пурнӑҫ пирки унта пӗлетӗп, мӗнле вӗсем хальхи вӑхӑтра пурӑнаҫҫӗ. Уйрӑмах если юрӑ кӗвӗ илсессӗн мӗскер, мӗнле юрӑсем юрлаҫҫӗ вӗсем, халӑха тивӗҫтереҫҫӗ. Вӗсенчен ман юлас килмест, ҫавӑнпа та эпӗ яланах вӗсен пурнӑҫӗ пирки пӗлме тӑрӑшатӑп, уйрӑмах интернет урлӑ. Ӑнланмалла. Сирӗн пурнӑҫ тапхӑрне пӑхас пулсан, эсир пӗр хушӑ пысӑк тапхӑр Пушкӑртра Ӗпхӳ хулинче вӗреннӗ тата ӗҫленӗ те. Вӗреннӗ те ӗҫленӗ те, мӗншӗн тесен эсир шӑпах унта пурӑннӑ чухне хӑвӑр пултарулӑхри чи пысӑк ӗҫсенчен пӗрне симфони ҫырнӑ. Ҫапла-и-ха? Ҫапла. Ҫак ӗҫ пирки каласа хӑвар-ха чӑн малтан. Ну, ку ӗнтӗ кун пирки калас пулсассӑн, паллах, нумай каламалла пулать. Ну, анчах та кӗскенех каласассӑн эпӗ вӗренме карӑм. Ӗнтӗ 36 тултарсассӑн тин карӑм вӗренме. Вот, ҫавӑнпа та ман ӑшра ҫуралчӗсем пек туйӑм вӗренмеллех терӗм. Мӗншӗн тесессӗн пурнӑҫ мӗнле каламалла, хӑвах пӗлетӗр ӗнтӗ. Енчен те ман ҫакӑнта юрӑ кӗвӗ янрать пулсан ӑшра, ӑна ман туртса кӑлармалла мӗнле те пулсассӑн. Чим-ха, унччен вӗт хӗсӗр вӗреннӗ пулнӑ, Мускава кайса вӗренсе Мускавра вӗреннӗ ҫапла. Культура институтӗнче вӗренсе пӗтертӗм. Унта сирӗн специальность, унта вӗреннӗ хыҫҫӑн? Ун чухне пулнӑ ман специальность дирижер, оркестр народных инструментов. Ҫапла. Пушкӑртра Ӗпхӳ хулине кайрӑм вӗренме. Вот. Ҫавӑнта, паллах ӗнтӗ, мӗн, хамӑн пӗлӗве ӳстертӗм, туптарӑм хамӑн пултарулӑха, хама тӗрӗслесе пӑхрӑм. Но, паллах, вӗренмелли нумай, паллах ӗнтӗ, пулчӗ мӗншӗн тесессӗн, ку халь ӗнтӗ пирӗн консерватори пекех вӑл институт ӗнтӗ искусство текеннен. Халь академи ятлӑ. Халь академи. Вот ун чухне, паллах, вӑл консерваторипе талашнӑ ун чухне. Пӗр ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн мана, паллах ӗнтӗ, ӗҫлеме те илчӗҫ. Ун чухне Ӗпхӳ хулинче фольклор ушкӑнӗ пур пулса, халь те пур-ха, Нарспи ятлӑ. Вӗсем мана ӗҫлеме чӗнчӗҫ ҫанта. Ну, халь вӗреннӗ май вӗсемпе те ӗҫлерӗм. Паллах ӗнтӗ, вӗсемпе ӗҫленӗ май вӗсене халӑх коллективӗ ятне те илме пулӑшрӑм. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ программӑсем хатӗрлесе ун чухне мӗнле каламалла, ҫӗнӗ тӗспе пӗтӗм мероприятисене, Пушкӑртра иртекен мероприятисене, паллах ӗнтӗ, ун чухне халь те пур-ха ҫак йӗрке. Чӑвашсене уйрӑмах питӗ хисеплесе вӗсем пире те чӗнетчӗҫ ҫав пысӑк мероприятисене. Ну, паллах, эпир те хутшӑнаттӑмӑрччӗ. Пушкӑртра эсир унта питӗ нумай юлташ та тупнӑ пӗлнӗ тӑрӑх. Унта унти вырӑнти поэтсемпе эсир паллашнӑ, вӗсен сӑввисемпе эсир юрӑсем те кӗвӗленӗ. Анчах та тепӗр хут аса илтерес килет, Ӗпхӳре пурӑннӑ вӑхӑтри сирӗн чи пысӑк ӗҫех вӑл ахӑртнех ҫак сказание о суварах текен Ҫапла. Симфони, симфони. симфони. Мӗншӗн ҫакнашкал ятлӑ ахӑртнех ун чухне, унта пурӑннӑ чухне эсир ӗнтӗ ҫак тӑван халӑхӑн историне сыхлама пуҫланӑ пек туйӑнать. Чӑваш халӑх историне малтан та пӗлнӗ, нумай кӑсӑкланнӑ унпала, нумай вуланӑ паллах ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫав вулани, паллах, ман ӑшра юлчӗ пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен хӑш-пӗр чухне ҫавӑн пек самантсене кураттӑмччӗ хамӑн е тӗлӗкре, е уйрӑмах хамӑн ӑсра-и. Вот ҫав самантсем ман, паллах, вӗсем хыврӗҫ пулин те ҫав симфони ҫырмашкӑн ҫав темӑна пачӗ ман ҫав мӗне темине. Вара эп ҫавна мӗн турӑм та, ҫавна илтӗм ҫав темӑна и мӗн вӗренсе пӗтеричченех ҫав темӑна тытса пытӑм. Вара виҫҫӗмӗш курсра чӑннипех те ҫак симфони ман ҫуралчӗ. Ҫак симфони ячӗ мана астарсах, интереслентерсех ячӗ. Ӑна паян кун итлеме е курма пулать-и? Ӑҫта та Курма пулать, курма пулать. Паллах, вӑл пур ман хамӑр патра, хамӑн мӗнтен архивра ӳкерсе илни пур ятарласа. Эпӗ ӑна ӳкерсе Уфа хулинче, Ӳхӳ хулинче пирӗн фестиваль пулчӗ. Вот ҫавӑнта ҫавна ман симфони вылярӗҫ. Патшалӑх, Пушкӑрт патшалӑх филармонийӗ ун чухне вылярӗҫ ҫак симфоние. Эпӗ ӑна ӳкерсе илтӗм пӗтӗмпех, музыки качки пӗтӗмпех ӗнтӗ. Вот ҫавӑнта вара халь халь материал ҫав пур ӗнтӗ. Каярахпа эпӗ ӑна татах та кунта оперӑпа театр балетӗнче пин концерт пулчӗ, питӗ пысӑк концерт. Ҫавӑнта та кӑтартрӑмӑр ҫав симфоние. Унта ӳкерсе илчӗҫ, вӑл, паллах, пур. Ӑнланмалла. Вара Шупашкара таврӑнсан ытти нумай ӗҫсене халь каламасан та пултаратпӑр пуль. Мӗншӗн тесен чи пысӑк ӗҫ пирӗн шутпа куракансен шучӗпе паллах вӑл эсир Янташ ушкӑн 25 ҫул каялла ытларах та йӗркелесе яни. Ку ушкӑнта питӗ нумай пирӗн Чӑвашри паянхи паллӑ юрӑҫсем, хӑш-пӗрисене асӑнас пулсан хам пӗлнисене кӑна калӑпӑр Елена Османова, унтан ҫамрӑкраххисене калас пулсан Алексей Московский те ҫавӑнтанах тухнӑччӗ пулас. Янташ ушкӑнӑн темиҫе ӑстрӑмӗ вӗренсе тухнӑ ҫапла-ха. Тата кама хӑвӑр аса илнӗ пулӑттӑрччӗ, кам ытларах асра юлнӑ, тен, кампа та ытларах ӗҫленӗ, тен, паян та ӗҫлетӗр. Ну, паллах, ӗнтӗ вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн, вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн вара эп шухӑш тытрӑм Шупашкара килмешкӗн. Мӗншӗн тесен кунта ҫуралнӑ, ман тӗп вырӑн кунта, ман ҫемье кунта, ҫавӑнтах таврӑнас терӗм те. Мана, паллах, унта хӑварасшӑнччӗ. Халӗ юнашар ушкӑнне ертсе пынӑ май юлти сана хваттерте паратпӑр унта виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттер. Вара эп вара килтӗм Шупашкарах, мӗншӗн тесен тепӗр хут калӑп ӗнтӗ, ман ҫемье кунта. Вот. Вара эп кунта таврӑнсассӑн пӗрмӗш ман тӗллев пулчӗсем пек ӗнтӗ ҫӗнӗ ушкӑн йӗркелесе ярас пирки ӗнтӗ. Ну, ман Ӗпхӳ хулинче ман Нарспи тата Нухрат коллективӗсем пурччӗ. Вот вӗсем ӗҫлесе. Нарспи те хитре, мана Нухрат сӑмахӗ тата ытларах килӗшет. Да. Вот, вӑл эстрада формӑллӑ ӗнтӗ ушкӑн пурччӗ. Вот вара кунта килсессӗн, паллах, ячӗ ҫук халь. Мӗн тумалла? Юрий Семенович патне халь Сементер патне шӑнкӑрав. Чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер. Юрий, эпӗ унпа ташшӑнта вӗҫлесе. Ҫӗрпӳ хулинче те пӗрлешсе. Вара халь Юрий Семенович вот ҫӗнӗ ушкӑн йӗркелесе ярас кӑмӑл пур тепӗн те. Мӗнле-ши тепӗн те, ну ячӗ ҫук пулин тепӗн те. Ячӗ ҫук. О, хаваспах тет. Пулӑшатӑп сана тет. Хальхискер тепӗр виҫ кунтан шӑнкӑравлать мана. Анатолий Никитич тет. Ячӗ тупӑнчӗ тет. Мӗнле-ши те вара ыйтрӑм та вӑл калать. Халь Нарспи пулнӑ сан, Нухрат пулнӑ тет. А Янташ ушкӑнне мӗнле пӑхан эс тет. Вот ятне. Эп те Янташ ушкӑнне питӗ лайӑх терӗм. Янрать, янравлӑ. Янрать. Вырӑсла та куҫарса пачӗ ку, земляк тенине пӗлтерет терӗ, апла-капла та. Хурӑнташ та пур тет. Ну, Янташ вӑл сӑмахӗ вӑл, паллах, не пурне те ҫывӑх пулин терӗ. Мӗншӗн тесен вырӑссене те Янташ вӑл. Ентеш, паллах, лайӑх сӑмах ӗнтӗ, вӑл чӑвашларах. А ку вара вырӑссене те кӑмӑллӑ пулать пуль терӗ, вӗсене чӑвашсене те уйрӑмах Янташпа килӗшин терӗ, вара эп килӗшеп терӗ. Вот ҫантан эпир Янташ. Вара карапа мӗнле ят паран, ҫавӑн пек вӑл ишсе каять те вӑл питӗ янравлӑ ишсе кайрӗ карап сирӗн. Вот. Вара пӗрремӗш ӗнтӗ тапхӑр пулчӗ, паллах, репертуар хатӗрлес пирки. Репертуар пирки манӑн тӗллев пулчӗсем пек ӗнтӗ сумлӑрах поэтсем патне тухасси. Вӗсем шутӗнчен те юрӑ хӑй пулчӗ. Анатолий Ильич Кибеч, Юхма Мишши, Раиса Васильевна Сарби, Альбина Юрату, ну тата ыттисем те ҫамрӑкрах поэтсем те пӗринте сывӑ ҫыракансем. Ну, вӗсемпе тӗпренех ӗнтӗ калаҫрӑмӑр та, вӗсен юррисене кӗртрӗмӗр ҫав хамӑр программӑна. И вот ҫавна пирӗн пуҫланса карӑ. Сирӗн пата янташа килекенсем вӗсем ҫапах та ҫамрӑксем, ҫулланнӑ кӑштах пурнӑҫ тутине туйса курнӑ ҫамрӑксем тесе калама пулать. Ҫав вӑхӑтрах эсир ӗҫленӗ вӗт-ха шкулта чикӗ ҫыннисене шӑпӑрлансене тӑван чӗлхепе калаҫма тата юрлама вӗрентес тесе. Шупашкарти 50-мӗш шкулта ҫапла. 50-мӗш шкулта ҫапла. Унта сирӗн мӑшӑрпа пӗрле йӗркеленӗ, Надежда Ивановнӑпа пӗрле йӗркеленӗ ятарлӑ проект темелле пуль-ха унта пурччӗ. Ҫапла. Чӑваш чӗлхине юрӑ-ташӑ урлӑ вӗрентесси. Ҫапла, ҫапла. Ҫак проект пирки ман каласа кӑтартас килет. Паян ӗҫлет тата ҫак проект. Вот халь шел пулин те ку проект ӗҫлемест, мӗншӗн тесен эпир шкулта ӗҫлеме пӑрахрӑмӑр та ҫав проект пин ҫухалчӗ. Тӗрӗссипе каласассӑн эпир кӗтрӗмӗр ҫӳлти пуҫлӑхсенчен, ҫав уйрӑмах вӗрентӳ енӗпе ӗҫлекенсенчен кӑштах пире пулӑшасса, вӗсем пире майлӑ пуласса ҫак проекта малалла та аталантарас тесе кӗтрӗмӗр. Ну, анчах та ҫав шел пулин те ҫухалчӗ. Ку вӗт ҫапах та вӗрентӳ уроксем тулашӗнче пулса иртекен ӗҫ-пуҫ. Ҫапла, ҫапла, ҫапла. Ну, паллах ӗнтӗ, ӗҫленӗ май, ҫак проектпа ӗҫленӗ май нумай эпир юрӑсем ҫыртӑмӑр хамӑр мӑшӑрпа Надя Иксӗмӗр. Паллах, ҫав хамӑр лаборатори те пӗринчен те ҫав шкул лаборатори урлӑ ачасене вӗрентес енӗпеле ҫыхӑнтарса нумай юрӑсем. Унта вырӑсла юрӑсем те ҫуралчӗҫ, чӑвашлисем те нумай. Вот икӗ эпир мӗн кӑлартӑмӑр диск пӗри чӑвашла, туссем юрра савӑнса. Тепри вара это наша школьная страна, вырӑсла юрӑ пулчӗ вӑл. Вот ҫав пек вара эпир ӗҫлерӗмӗр, 20 ҫул хушши ӗҫлерӗмӗр ҫавӑнта. Ну, паллах, унта ун чухне нумай пирӗн концертсем пулчӗҫ, чӑвашлӑха ҫӗклес енӗпе унта пирӗн шкул директорӗ Галина Ивановна нумай мероприятисем ирттерчӗ. Таҫтан та чӗнсе пирӗн те пирпе паллаштарса эпир хамӑр уроксене кӑтартса ҫав ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсемпе паллаштарса ачасемпелле юрласа ҫавӑн пек эпир 20 ҫул хушши ӗҫлерӗмӗр ҫавӑнта. Таҫта сирӗн аса илӳсенчеччӗ пулас вӑл каласа хӑварни пур. Шкул ачисем, ҫак 50-мӗш шкулта вӗренекенсем тӑхтав вӑхӑтӗнче перемена вӑхӑтӗнче чупса пырсах тата паян уроксем пулаҫҫӗ, тӗл пулатпӑр-и паян чӑвашла юрлатпӑр-и тесе сирӗн пата чупса пырса ыйтнӑ тет. Ун пекки те пулнӑ. Пире, паллах, хавхалантаратчӗ, савӑнтаратчӗ уйрӑмах ачасем мӗн уйрӑмах тепӗр хут калап ӗнтӗ, вырӑс ачисем те пин чӑвашла юрламан чухне пикенчӗҫ, питӗ хитре юрлатчӗҫ. Халь те урамра тӗл пулатпӑр, о, Антон Никитич, какое прекрасное время было здесь, ӗнтӗ, когда мы с вами работали, когда вы нас учили петь по-чувашски здесь, ӗнтӗ. Вот. Халь вот пӗлместӗм, унта пулса иртетчӗ шкулта, шкулта ним те пӗлместпӗр. Каялла тавӑрма ҫак вӑхӑтсене шел пулин те. Питӗ шел пулмасть те пулин те. Анатолий Никитич, ачасен юррисем пирки калаҫас пулсан тӳрех ман аса килет тепӗр проект. Вӑл телевидени йӗркелетчӗ ӑна композиторсен пӗрлӗхӗпе, филармонипе, чӑваш филармонипе пӗрле «Мехел» ятлӑ чӑвашла юрлакан ачасен концерчӗ, фестивалӗччӗ вӑл. Шел пулин те, ӑна та упраса хӑварма пултараймарӑмӑр пулас, мӗншӗн тесен вӑл та паян кун ҫак фестиваль. Шел, шел, питӗ, питӗ шел ӗнтӗ. Анчах ҫав кирлӗ, уйрӑмах халь ачасем те вот халь эп сӑнатӑп та, ачасем нумайӑшӗ вот лепрӗпӗр, радиопа та лепрӗ, телевиденипе кӑтартаҫҫӗ. Ну, анчах та вот питӗ шел, ача-пӑча валли ятарласа ҫырма халь пикенекенсем питӗ сахал композиторсем. Мӗншӗн тесен тупӑшлӑ мар, ҫавӑнпа Тупӑшлӑ пӗр енчен тупӑшлӑ мар пӗлетпӗр. Тупӑшлӑ мар тесшӗнччӗ. Тупӑш енчен, да, тупӑш мар. Ну, анчах та вот вӗсен выставкӑсен спецификине пӗлмелле. Ачасен юррине, кӗввине уйрӑлса тупмалла. Ятарлӑ вӗсен чӗлхипе юрламалла. Вӗсен чӗлхипе сӑввисене ҫырмалла тесе калатӑп. Ача-пӑча тӗнчи вӗсем питӗ мӗнле калама хитре, вӗсен таса. Таса тӗнче вӗсен. Ну, уйрӑмах юрӑпа ҫыхӑнтарсассӑн вӗсем татах та хитререх. Ачасем тӗрӗс татах та вӗсем хӑйсем хитре. Вата юрри те хитре пулсан вара татах та хитре. Туники пӗлетпӗр-ха ӗнтӗ ҫак ачасене юрлама, тӑван чӗлхепе юрлама пирӗн вӗрентсе пымалла, хӑнӑхтармалла, манӑҫма пуҫланисене аса илтермелле. Ҫакна шута илсе, чӑннипе каласан, пирӗн наци телекуравӗн тӗллевӗ пур-ха. Ҫитес вӑхӑтра ҫакнашкал фестиваль йӗркелесе ямашкӑн эп шанатӑп эсир те ку ӗҫре пире пулӑшса пырасса. Хутшӑнма хавас эпир, хутшӑнатпӑр. Ҫак пултарулӑх ушкӑнсем пирки калаҫса кайнӑ майӑн тата эп асӑрхарӑм та, эсир Ӗпхӳ хулинче те каларӑр-ха, Шупашкарта та кунта ӗҫленӗ чухне чӑвашла ушкӑнсемпе пӗрлех вырӑсла ушкӑнсем те ертсе пынӑ. Калӑпӑр, Шупашкарта хӑй вӑхӑтӗнче питӗ паллӑ ушкӑнччӗ вӑл, Салют ятлӑ культура керменӗнче «Родные напевы». Тепӗр енчен вырӑсла юрлама вӗрентекенсем сирӗнсӗр те йышлӑ пулма пултараҫҫӗ вӗт-ха. Чӑвашла юрлама вӗрентекенсем вара сахал. Мӗншӗн вырӑсла юрлама тӑрмайсӑр шутланӑ? Ну, кунта пӗр халь ҫакна каласшӑн та. Хозяйкӑпа пӗр Надьӑпа иксӗмӗр салют керменне вырнаҫрӑмӑр та вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑнах вара тӗллев лартрӑмӑр ӗнтӗ. Чӑвашлӑх пирки те шутларӑмӑр, вырӑсла репертуарсем те кирлӗ терӗмӗр ӗнтӗ. Вара хамӑрах ҫав енӗпе ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр. Ну, паллах, чӑвашлӑх пирки те манса каймарӑмӑр. Чӑвашла та эпир репертуарсем хатӗрлерӗмӗр. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫав коллектива хатӗрлени репертуарӗ пирӗн питӗ нумай юрӑсем вырӑсла та пур, чӑвашла та пур. Анатолий Никитич, эсир вара юрӑ тӗнчине кӗрсе каясси ҫапах та ӑҫтан пуҫланнӑ? Тен, йӑхра аслисем юрӑ ташӑпа ҫывӑх пулнӑ пуль? Кун пирки пӑртак маларах каласа хӑвармалла. Малтанхи самантсене, ачалӑхри самантсене уйрӑмах ман палӑртас килет. Мӗншӗн тесессӗн эп пиллӗкрех аттепе пӗрле ҫӳренӗ пире, пирӗн атте питӗ мастер пулса вӑл купӑс енӗпе те каламашкӑн. А ӑҫтан килет иккен? А вот чӑн пуҫланса кайрӗ пуль тем те. Атте пирӗн балаки ҫинче те питӗ ӑста каланӑ, хӑй те тунӑ балалайкине вӑл ҫав, ну, ӗлӗк вӗт балалайкисем ытлашши пулман, хӑех ӑсталанӑ. Сӗрме купӑста хӑех тунӑ вӑл, шӑпӑрне те хӑех ӑсталанӑ вӑл, майлаштарнӑ. Вот ҫантан ҫав юнран, ҫав атте юнӗнчен, анне юнӗнчен куҫрӗ пуль тесе шутлатӑп. Вот. Вара эп каларӑм ӗнтӗ, пилӗкренпех ӗнтӗ туйсене ҫӳреттӗмӗр, атте мана илсе ҫӳретчӗ, питӗ маҫтӑр каласа вӑл. Кайрӑпа баян ҫинче те выляма вӗренчӗ, мандолин ҫинче те, гитарӑпа та калама. Пӗтӗм инструментсемпе хӑй вӑл тимӗрҫӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫав ачалӑхри самантсем ман юлчӗҫ вӗсем тесе юнра юлнӑ вӗсем. Вот. Анне, паллах, ӗнтӗ вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи халь ҫынсем вӗсем нушине курнӑ вӗсем, тем те тӳснӗ, ҫавӑнпа та анне ман питӗ хитре юрланӑ. Вот ҫавӑнтан ман куҫрӗ пуль. Вара шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Йӗпреҫри Спотар поселокӗнче пурӑннӑ май ҫында сакӑр класс пӗтертӗм те вара пӗр эп карӑм мӗне Ҫӗрпӳ хулине вӗренме кӗтӗм. Унта культурӑпа училище пулса. Халь культура училищи. Халь вӑл Шупашкара куҫса килчӗ, унта ҫук. Шупашкара куҫса килчӗ. Вара ҫында вӗренсе тухрӑм та вӗреннӗ май та мана ҫӗречӗҫ. Виҫҫӗмӗш курса эп уже ӗҫе вырнаҫрӑм. 1960 ҫулта эп уже ҫанта ӗҫе вырнаҫтарса мана Юрий Семенович Семендер вырнаҫтарчӗ ҫанта. Вот ҫантанпа ман пуҫланса кайрӗ ӗнтӗ. Вара малалла сиксе каяс пулсан, эсир каларӑр-ха, сирӗн аҫӑр-аннӗр Юрий Кӗвейӗнчен питӗ ӑста пулнӑ тесе. Хӑвӑрӑн вара ачӑрсем, сирӗн икӗ хӗр пӗлетпӗр эпир, вӗсем юрӑ-ташӑпа туслӑ. Ну, аслӑ хӗрачи ӗнтӗ, паллах, вӑл музыка енӗпе карӗ, вӑл мӗне Лебедев, Герман Лебедев ячӗллӗ лицей лицейре вӗренсе вӑл. Ҫапла. Вӗренсе тухрӗ унта ӑнӑҫуллӑ. Кайран вара мене педуниверситета вӗренме кӗчӗ. Кайран пӗррехинче мана калать, папа, тет, хальхи пурнӑҫра, тет, мӗне каламалла, учительсем те, тет, ну, пӗлмесен, темле ҫын пек калар мана вӑл. Кӳрентернӗ пекех шутларӑм ун ҫине. Я, говорит, наверное, брошу, тет. Мӗншӗн тесессӗн тет, учительсем те халь ӗнтӗ, уйрӑмах ӗнтӗ музыка енӗпе ӗҫлекенсем тет, вырнаҫаймаҫҫӗ, вара мӗн, кайран вара мӗне кайран бухгалтери енӗпеле. Уланмалла. Вот ҫанда. ҫӳремест вӑл пачах та. Кӗҫӗнреххи халь хамӑрпа пӗрле пурӑнать, тоже музыкине енӗпе питӗ лайӑх ӑнланать. Хӑех юрӑсем те кӗвелет, унта кӗнеке ҫинче те пур темиҫе. Эппин, мӗнле калас, аякка кайман таҫта аякка. Ҫук, ҫук, аякка кайман. Хамӑрпа пӗрле ҫӳрес мар, хамӑр ачасем. Мӑшӑрпа вара Надежда Ивановнӑпа пӗрле сцена ҫине тухасси ӑҫтан пуҫланнӑ? Мӑшӑрпа пӗрле тухасси вӑл мантан пулма, малтан пулман ун пекки. Малтан эпир ман тӗллев пулнӑ пек. Унта Эсир пӗрле вӗреннӗ вӗт-ха Ҫӗрпӳре ҫапла-и? Вӑл Ҫӗрпӳ пӗтерсе кайран Хусанти культура институтне пӗтерчӗ вӑл. Дирижер хореограф пулса ӗҫлесе ӗнтӗ училищӗра, училищӗре ӗҫлерӗ. Вот. Пирӗн тӗллев малтан коллектив йӗркелесе ярса, уйрӑмах халӗ янташ пирки каласа, ҫавсене йӗркелесе ярса, ҫавсен урлӑ хамӑр юрӑсене юрлаттарас пирки. Вот ҫав пӗтӗмӗш тӗллев пулнӑ. Ман малтан хамӑн тӗллев пулма, хам тухап та, хам юрлап та, ытти артистсем халь вӗсем хӑйсем тухаҫҫӗ. А манӑн пек тӗллев пулман. Ман яланах пулса пӗр тӗллев хамӑн юрӑсене ҫав коллектив урлӑ кӑларса халӑх патне илсе ҫитересси. Вот ҫав тӗп тӗллев пулса. Эсир ҫавӑнтан вара Надежда Ивановнӑпа пур ҫӗрте сире пӗрле курма пулать. Тӗрлӗ тӗлпулусенче те, сцена ҫинче те, чӑннипе каласан пирӗн паянхи иксӗмӗрӗн тӗлпулу та тӗлӗнмелле пулсан та иксӗмӗр, эпир виҫсӗмӗр мар, иксӗмӗр калаҫса ларатпӑр. Ҫапла. Каярахпа пурнӑҫемӗн те, паллах, вӗсене кӑлартӑмӑр, халӗ эсир хӑвӑр та пӗлетӗр, пӗтӗм тӗнче пӗлет ун пирки. Вӗсем пин партан тухни, паллах, ӗнтӗ пире савӑнтарать, иксӗмӗре те, мӑшӑрпа иксӗмӗре. Ну, анчах та Кайран эпир темскер шухӑшлама мӗнле капла тетпӗр хамӑра пире никам та пӗлмест. Пире руководительсем пек анчах пӗлеҫҫӗ пире. А хамӑр пире юхман, анчах пире тухса пӑхар терӗмӗр. Вот чӑнтан пирӗн пуҫланса кайрӑмӑр хамӑр тухасси. Может, тата эсир хӑвӑрӑн юрӑсене мӗнле йышӑнни хӑвӑр яваплӑха туйса та тухнӑ пек туйӑнать ҫынсем ҫине мӗнле хаклаҫҫӗ-ха ҫак юрӑсене ҫырнӑ ҫыннисене хӑйсене тесе. Антон Никитич, чӑвашӑн 100 000 юрӑ, 100 000 сӑмах теҫҫӗ. Паян вара чӑваш юрри вӑл ҫынна, чӑваша, чӑваш пулма пулӑшать-и? Чӑваш пулма пулӑшать. Халь уйрӑмах те радиопередачӑсем те итлетӗп, итлетпӗр мӑшӑрпа иксӗмӗр. Нумайӑн та чӑвашлӑх пирки сирӗн урлӑ нумайран янрать халь вӑл чӑвашлӑх пирки те, чӑваш юррисене те кӑларатӑр. Паллах, калаҫу питӗ хӗрӳ пырать халь. Но анчах та хӑш-пӗр чухне эпир концертсемпе ҫӳренӗ май пӑртак ҫителӗксӗрех пуль тетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн яла пыран та ачасем ӑмӑртса халь вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Ҫав пире питӗ кӳрентерет. Ачисен йышӗ те халь чаксах пырать. Ҫавӑнпа та ҫав та кӳрентерет. Вот, правительство шайӗнче те калаҫаҫҫӗ пуль-ха та ун пирки, ну, анчах та темскер ҫителӗксӗр пек туйӑнать. Халь эсӗ питӗ пысӑк ӗҫ туса пыратӑр, чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшатӑр. Вот. Ҫавӑнпа та питӗ кирлӗ пуль тетпӗр халь. Вот, калап, тепӗр хут калап ӗнтӗ, ача-пӑча валли юрӑсем те кирлӗ. Халь питӗ савӑнтарать, нумай ачасем халь юрласшӑн чӑвашла. Вот, татах та малашне ун пек ачасем нумай пулчӗ пин. Ҫапла пултӑрччӗ. Чӑваш юрри вӑл, урӑх тӗнче вӑл. Унӑн тӗнчи ҫав уйрӑлса тӑрать. Ытти кӗвӗсемпе танлаштарсассӑн кунта ҫепӗҫлӗх те пур пин, кунта философи те пур пин, кунта пӗтӗмпех пур. Тӗрӗссипе каласассӑн кунта ҫав кӗввипе сӑвви пӗрле ҫыхӑнса пырса халӑх патне ҫитсе ҫав халӑх чунне хускатни вӑл, ҫавӑнта вырнаҫланни, ӗмӗрлӗх юлни вӑл чи пахи тесе шутлать. Ҫавӑн пек юрӑсем пулсассӑн пирӗн тата чӑвашлӑх татах та аталанса пырӗ тесе шутлать. Мӗншӗн тесен хальхи вӑхӑтра ун пек юрӑсем питӗ сахал. Эпӗ ӗнтӗ вӗрентсе каласшӑн мар. Ҫамрӑксене те вӗсем хӑйсен евӗрлӗ тавракурӑмӗ, хӑйсем юрласшӑн. Пӗлеп-ха, конечно, паллах ӗнтӗ, вӗсем кӑштах вырӑс енне те туртӑнман, Кавказ енне те кӑштах туртӑнман. Ну, пурте пӗлетпӗр ун пирки. Эсир те пӗлетӗр. Эп ун пирки ятарласа каласшӑн мар ним те. Вӗсене кӳрентересшӗн мар. Паллах, кашни хӑйӗн юрри, хӑйӗн кӗвви пур, хӑй те хӑй тухасшӑн те, халӑха кӑтартасшӑн, паллах, вӑл питӗ лайӑх самант. Ну, анчах та ҫав чӑвашлӑх туйӑмӗ, чӑвашлӑх мӗнне шӑнӑрӗ вӑл. Ҫав пентатоника тепӗр-ха. Ну, пентатоника, паллах, тытса пыма йывӑртарах. Ӗлӗкхи композиторсем пентатоника формула ҫырнӑ вӗсем. Вӗсем паллӑ пӗтӗм юрӑсем. А халӗ пӗр пурӑна киле пирӗн кӑштах ӗнтӗ синтез тепӗр ӗнтӗ вырӑсла каласан. Пентатоника ӗнтӗ вӑл чӑваш тата ытти нумай халӑхсен ҫак юрӑ йӗрки, пилӗк виҫеллӗ юрӑ йӗрки халь. Юрӑ йӗрки ҫавна илсессӗн ҫавна ӗнтӗ калама пулать кӗскен. Ну, анчах та ҫав, паллах, ҫав кӗвӗрех вӑл палӑрмалла пентатоника та тата ытти жанрсем, паллах, жанрсем те пулсан. Но анчах та ҫавна та кӑтартма пӗлмелле. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн халь чӑваш кӗвви вӑл аталанчӗ, татах та пуянланчӗ вӑл. Ҫавӑнпа та только пентатоника формула ҫырма май ҫук халь. Эп эсир каланӑ тӑрӑх ҫапларах ӑнлантӑм хам пуҫ шайӗпе. Чӑн чӑвашла юрӑ ҫырас тесен пилӗк пусӑмлӑ пентатоника пӗлни, чӑваш чӗлхине пӗлни кӑна ҫителӗксӗр тата шалта темскер эпир ӑна сӑмахпа та тен калаймастпӑр пуль, шалти туйӑмсем пулмалла. Халь тата мӗн ритмика енчен килсессӗн питӗ улшӑнчӗ халь. Паллах ӗнтӗ савӑнтарать пирӗн аранжировщиксем те уйрӑмах ҫак ритмика еннелле туртӑнчӗҫ те. Ну, паллах, ӗнтӗ чӑвашлӑхпа ҫыхӑнтарса пыраҫҫӗ ҫав ритмикине. Питӗ паха. Паллах, ӗнтӗ юрӑҫсем те халь ӗнтӗ, халь сисетӗп те, питӗ тӑрӑшсах ӗҫлеҫҫӗ вӑл енӗпе. Аранжировщикӑн питӗ хитре ҫыраҫҫӗ аранжировкисем нумай. Савӑнтарать вӑл, паллах. Ну, анчах та тепӗр хут калать, ҫав чӑвашлӑх мӗне теми, чӑвашлӑх мелодине пин тытса пымалла. И, паллах, тепӗр хут калатӑп, сӑввипе ҫыхӑнтармалла. Паллах. Вӑл ҫыхӑну пулмалла. Вӑл тӗрӗс каласан, арӑмпе упӑшки мӗнле пӗрлешеҫҫӗ, вӗсем ҫавӑн пекех ӗнтӗ мелоди те, сӑвви те пӗрле вӗсем ӗмӗр тӑршшӗпе пурӑнаҫҫӗ. Юрӑ кӗвӗре те ҫавӑн пекех йӗрке. Кунта тата ман чӑваш юрӑ-кӗввинче ман хушса хурас килет те, тӗрӗсех калатӑм ӗнтӗ халь икӗ япала пирки калар тесе, мӑшӑрлӑ пулмалли тесе. Виҫҫӗмӗш кунта тен ытлашши пӗлместӗп, тата ман ташӑ пирки калас килет. Тата пӗрле виҫҫӗмӗш ташӑ пулмалла мар ҫавӑнта пӗрле вӗсенче. Виҫҫӗмӗш ташӑ пирки те калама пулать чӑннипех те. Халь пирӗн жанрсем, эстрада жанрӗ уйрӑмах аталанса пырать. Кунта халь питӗ савӑнтарать артистсем ташӑсене те кӗртеҫҫӗ. Ҫавна каласшӑнччӗ шӑпах та. Паллах, паха вӑл. Ну, анчах та пӗр ҫитменлӗх пур пуль. Мӗншӗн тесессӗн, паллах, мӗн ташӑ кирлӗ вӑл концертсенче. Ну, чӑвашла ташӑсем питӗ сахал. Эсир Раҫҫейре кӑна мар, Совет Союзӗнче кӑна мар, ытти ҫӗршывсене те тухса ҫӳренӗ. Калӑпӑр, эп пӗлнӗ тӑрӑх Бельгире, Чехословакире хӑй вӑхӑтӗнче пулнӑ тата ытти ҫӗршывсенче те. Чӑваш ташши-юррине вара мӗнлерех йышӑнаҫҫӗ Европӑра? Чӑваш ташши юррине халь эпӗ хам тӗслӗхрен илсе парам-ха. Юрӑпа ташӑ ансамбльне илсессӗн эпир Чехословакине кармӑр чухне юрӑ мене пире чӗнчӗҫ те, ну, уйрӑмах пирӗн ушкӑн питӗ килӗшрӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн чӑвашлӑх кунта палӑрать, ташшинче те, юрринче те палӑрать. Ытти халӑхсене эпир халь сӑнаса пӑхрӑмӑр та вӗсем пирӗнпе пӗрле юнашарах пулчӗҫ. Вӗсем те унта хутшӑнчӗҫ ҫав мӗне уява. Ну, паллах, пирӗн хамӑрӑн татах та пин хитререх професси шайӗнче илсессӗн пирӗн татах та вӗсем пирӗн сумлӑрах. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн кунта ташшипе кӗвви, юрри ҫыхӑнса пӗтӗмпех пин илемлетет. Вот. Ҫав енче илсессӗн пирӗн сумлӑрах тесе каласшӑн ытти халӑхпа танлаштарсан. Вӗсен те пӗр инструмент ҫинче выляҫҫӗ, ну, ӗнтӗ хамӑр хушӑра ники-ники, метр-тӗ, ташлаҫ, шӑпӑрсемпе выляҫҫӗ, ӗнтӗ, паллах, хитре вӑл. Вот вӗсем хӑйсен шайӗнче питӗ хитре теҫҫӗ. А эпир хамӑр шайне илсессӗн, пирӗн чӑваш халӑх вӑл ташши, кӗвви пин татах та ҫӳлти шайра тӑрать. Ҫав пирки каласшӑн. Тавтапуҫ. Эсир совет саманинче ҫын пулнӑ, вӗреннӗ, аталаннӑ композитор тесен кӳренместӗр пулӗ. Ҫавах та эсир вӗт-ха каярах пурпӗрех янташ вӑл ытларах каламалла ӗнтӗ эстрада ушкӑнӗ ҫаплать-ха. Эстрада еннелле сулӑнти ӑҫтан, мӗншӗн, мӗнле пулса кайрӗ ун пек? Кунта кӗскен каласассӑн, эп вӗт вӗренме карӑм професси шайлӑ композитор пулас тесе симфонисем ҫырма ӗнтӗ шутланӑччӗ, балетсем, оперӑсем тата ытти хайлавсем ҫырмашкӑн пысӑк калӑпӑшлӑ произведенисем ҫырма вӗренме карӑм ӗнтӗ. Вот. Ну, анчах та самани улшӑнчӗ те вара ирӗксӗрех мӗн куҫма тиврӗ, мӗн енне эстрады жанрӗ ҫине мӗншӗн тесессӗн вӑл пӗр енчен кӑштах вӑл халӑхпа та паллаштарать, ҫывӑхрах паллаштарать. А кунта пӗр симфони ҫыран унта пӗр хут выляҫ те, кайран манса та кайма пултараҫҫӗ, кайран пачах ҫухалма пултарать. А кунта эпир, паллах, халӑхпа пӗрле, халӑх хушшинче, халӑхпа калаҫатпӑр, халӑх туйӑмне пӗлетпӗр. Вот ҫав енчен шутларӑмӑр та ӗнтӗ, Надя Вексимер. Вот ҫантан вара ирӗксӗрех пирӗн эстрада жанрӗ енне куҫма тиврӗ. Ирӗксӗрех терӗн те, тен, ирӗклӗрех те эстрадӑра ҫапах. Ун пек те калама пулать ӗнтӗ. Каламалла. Кӑҫалхи ҫул сирӗншӗн пултарулӑхпа кӑна мар, тата шел пулин те тумхахлӑ тӗрлӗ ыйтусемпе те ҫыхӑнчӗ. Мӗншӗн тесен пӗр юрра хӳтӗлесе, хӑвӑр ҫырнӑ юрра хӳтӗлесе, сирӗн судсем тӑрӑх ҫӳресе вӑй-хал пӗтерме те тиврӗ пек туйӑнать. Ҫак пӑтӑрмахлӑ ӗҫ-пуҫ вӑл мӗнпе вӗҫленчӗ? Паллах ӗнтӗ, ҫӗнтерӳпе пӗтрӗ, хамӑр ҫӗнтернипе пӗтрӗ. Вара 11 заседани пулчӗ. Пӗри те пырса курмарӗ, хӑйӗн представительне паллах, хушнӑ. Анатолий Никитич, эсир те ун ятне каласшӑн мар те, вара хама калатӑп. Сирӗн пӗр юра, питӗ халӑхра анлӑ сарӑлнӑ юра, мана мар ятлӑскере, Владимир Егоров ятлӑ ҫамрӑк каччӑ, хамӑн юрӑ тесе юрласа ҫӳрерӗ темиҫе концертсенче. Ҫавӑн пирки сӑмах пырать. Ну, пулса тухрӗ мӗн тӑвас тен ӗнтӗ. Ирӗксӗрех ҫапӑҫу хирне, уйне теме кӗрсе кайма лекрӗ, мӗншӗн тесессӗн хамӑр ачана ман юрӑ, ман юрӑсем пӗтӗмпех хам ачасем пекех. Мӗнле-ха хамӑн юрра ҫынна парап ӗнтӗ. Вӑл передачӑсенче те пур ҫитре калама тӑнчӗ те хамӑн юрӑ тет. Кӗвви те сӑвви те хамӑн темелле вара мана кӳрентерчӗ паллах ҫав самант. Мӗнле-ха капла? Хамӑр ҫын тӑрӑшса ман нотӑсем те пур пӗтӗмпех вӑл вӑхӑтри ҫыннӑн нотӑсем. Сӑвӑн авторӗ те пур Александр Ильин. Мӗнле-ха вӑл пире иксӗмӗре кӳрентерчӗ вӑл. Вара паллах ӗнтӗ ун пек мӗне килӗшмерӗмӗр ун пек япалапа. Вара суда патӑм, ирӗксӗрех ҫакӑ тӗпрен. Хамӑн тет-ха та вӑл ача. Киле калаҫнӑ пулсассӑн, малтан эпир кунта чӗнтӗмӗр ӗнтӗ. Син мӗне кунта радиона та килмерӗ. Килептенскер килмерӗ. Килнӗ пулсассӑн юрлаттараттӑмччӗ паллах, юрла. Эп хирӗҫ мар. Ун пек ман самасӑн нумай пулнӑ, эп юрлаттарнӑ. Нумай ҫынсене халь те юрлаҫ-ха вӗсем, эп хирӗҫ пулман. Килнӗ пулсан, ыйтнӑ пулсан, паллах, параттӑмччӗ эп ӑна. Вот. Вара кӗрсе карӗ, шала кӗрсе карӗ. Бумер заседани пулчӗ те пур пӗри те килмерӗ. Айккинче тӑрса ҫӳрер хӑй. Чӑн та, мӗне, правосудие здани патӗнчен. Вара суд йышӗнче сирӗн юрӑ ҫирӗплетрӗ. Ҫакнашкал историсем, ҫакнашкал пӑтӑрмахлӑ япаласем пирӗн чӑваш эстрадинче, чӑваш пултарулӑх лаҫҫинче пулни унччен. Ун пекки пулнине... Вӑрлани, пӗр-пӗрин юррине вӑрласа ҫемек юрласа ҫӳрени. Ну, ун пек пӗр-пӗрин юррине вӑрланине эп ытлашши астуса каймасть. Ну, кунта эп Анатолий Ильич Кипеч каланине питӗ лайӑх астӑватӑп. Вӑл каларӗ, унӑн сӑввине пӗлмест-ха, так, самое. Илнӗ те вара ҫав пек, ну, майлаштарса хамӑн юрӑ, хамӑр сӑвӑ тесе калама тытӑннӑ. Вот, а вара Анатолий Ильич Судаман та ҫӗнтернӗ. Вот халь Кӑштах астӑватӑп унта Чӗкеҫ Люҫҫи текен ҫамрӑк поэт текенскер пурччӗ. Ҫавӑн чухне вара ун чухне каларӗ, вот, ҫавӑн пек мана эп ҫӗнтертӗм терӗ. Кирек мӗнле пулсан та кун пек ӗҫ-пуҫсенче тӗрӗслӗх вӑл тӗрӗслӗх вӑл ҫиеле тухать, анчах та вӑй-хала вӑхӑта ҫакнашкал кирлӗ-кирлӗ марта каличчен пултарулӑха ярсан лайӑхрах пулнӑ пулӗччӗ паллах. Ну, паллах, мне кӑштах чӑрмантарчӗ ҫак лару-тӑру. Юрӑсем, кӗвӗсем ҫырас вырӑнне, аранжировкӑсем тӑвас вырӑнне пӑртак кӑштах ӗнтӗ кӗскетрӗ хамӑн творчество мӗнле каламалла кунӗсене. Ҫавах та хармалла таврӑнма пӑхра ҫӗнӗ юрӑсем нумай самый ҫуралчӗҫ, ҫитес вӑхӑтра кӑларапӑр. Эсир юрӑсене ҫырнипе сцена ҫинче юрланипе кӑна мар, тата уйрӑм кӗнекесем те кӑларатӑр. Кӗнекесем кӑларатӑр. Вӗрентекен пулнӑ май та эсир вӗрентӳ кӗнекисем те пӗр пуҫтарса кӑларнисем пур. Кӗрекене ларса юрламалли юрӑсене те эсир пухса кӑларнӑ. Тен, пурне те каласа пӗтермерӗмӗр пулӗ. Тата мӗнле кӗнекесене хӑвӑр асӑннӑ пултӑрччӗ? Халь, Тен, вӗсене тупса вулӗҫ пирӗн куракансем. Халь ӗнтӗ ятарласах каласа хӑварасшӑн хамӑр юратнӑ телекуравҫӑсене ҫитес вӑхӑтрах ку ыйтупа. Ӗҫлеме тытӑнатпӑр. Икӗ кӗнеке кӑлартӑмӑр. Халь малашне тата тепӗр икӗ кӗнеке тухма хатӗр. Халь материал пур. Кӗтетпӗр вӗсене эппин. Вот кӑларма тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Антон Никитич, мӗн пытармалли пултарулӑх ҫынни ӗнтӗ вӑл хӑйӗн ӗҫне ҫынсене килӗшчӗр тесе тӑвать. Ҫапла вӗт-ха, хӑй валли кӑна тумасть-ха вӑл юрӑсене калӑпӑр эсир ҫыратӑр, халӑха килӗштӗр тесе ҫыратӑр. Сирӗн 500 ытла юрӑ. Вӗсенчен ӗнтӗ шлягер текеннисем, пурте халӑх пӗлекеннисем те нумай калӑпӑр. Эй, тӑван, тус-тӑван, тӑпӑртатса тӑрать. Лаши. Лаши, лаши тата ыттисем. Паллах, нумай юрра аса илме пулать. Ҫапах та юрӑ ҫырнӑ чухне вӑл халӑха килӗштӗр тесен хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ унта е пулмалла юрату ҫинчен ҫырмалла, е тӑванлӑх ҫинчен, атте-анне ҫинчен. Вара ҫакнашкал сӑмахсем пулсан пирӗн чӑваш халӑхӗ кун пек юрӑсене питӗ юратать, вӗсене хапӑлласа йышӑнать тесе калаҫҫӗ. Эсир композитор ҫакӑнпа килӗшме пултаратӑр е урӑх вӑрттӑнлӑхсем пур? Ну, вӑрттӑнлӑхсем кунта питӗ нумай. Е вӑл вӑрттӑнлӑхсене чӑн-чӑн композитор вӑл уҫса та памасть? Нет, уҫса пама пулать кунта. Нимле вӑрттӑнлӑхсем ҫук. Кунта, каларӑмӑр ӗнтӗ, кашни композитор вӑл, паллах, тӑрӑшать. Хӑй юрри пирки шутлать вӑл, хӑй юрри халӑх патне ҫиттӗр тесе, паллах, юрлаттарасшӑн вӑл. Ҫапла. Ӗлӗк-авал композиторсем мӗнле? Вӗсем юрӑ ҫырас те, паллах, юрӑҫсене шыранӑ вӗсем. Филипп Миронович илсессӗн, Хирбю Григорий Яковлевич, Герман Леонидович илсессӗн, да. Вот вӗсем, паллах, юрлаттара ытти композиторсем ҫын пек ҫав тери тӗллевсемпе пурӑннӑ. Юрӑсене шыраса вӗсем юрлаттарнӑ, бесплатно формӑллӑ пулнӑ ӗнтӗ. Халь вара композиторсем, паллах, ӗнтӗ кӑштах шухӑшлама тӑнӑ ӗнтӗ. Мӗнле капла ӗнтӗ пирӗн юрӑсем юрлаҫҫӗ, анчах та палӑртмаҫҫӗ. Юрӑҫсем. Вот ҫакнашкалли час-час тӗл пулать-ҫке. Унта сӑвӑсен авторӗ те паллӑ мар, композиторӗ те паллӑ мар. Сӑвӑҫсене те кӳрентереҫҫӗ. Вот ҫав питӗ кӳрентерет. Вара эпир халь ӗнтӗ ун пирки те шутлатпӑр. Тата ҫакнашкал шухӑш та пур. Юрӑ вӑл халӑха ҫывӑх пултӑр тесен унта сӑмахӗсем ансат пулмалла, кӗвви те ҫавнашкалах, унта пӗлместӗп, виҫӗ нотаран тӑмалла пуль тесе калаҫҫӗ. Вара халӑха вӑл ҫывӑх пулать тесе. Кунпа вара килӗшет-и эсӗ? Кунпа килӗшетӗп. Кунпа паллах килӗшетӗп, мӗншӗн тесессӗн эпир халь Надьӑпа иксӗмӗр юрӑ ҫырнӑ чухне халь енчен те пин кӗвӗ ҫуралать пулсассӑн та, вара эпир ӑна эп уйрӑмах эпӗ ҫав пек калап та ӗнтӗ 180 градус каялла ҫавӑрса пӑхап та халӑх еннелле, ҫавӑнтан вара пӑхатӑп, ага, ку юрӑ килӗшмелле-и, килӗшмелле мар-и. Вара енчен те хама килӗшет пулсан вара Надьӑна кӑтартап. Надя пӑхать те, ку юрӑ кайма пултарать тет. Вара эпир сӑввине малтан пӑхса тишкерсе пӑхап та, малтан эпӗ вырӑсла рыба теп пӗрне. Рыба пек ҫырса хурап та, кайран ман Надя вӑл кӑштах ӑнланать вӑл, сӑвӑ мӗн йӗркисене ӑнланать вӑл. Вара вӑл майлаштарса пырать. Антон Никитич, эсир пӗр 20 ҫул каялла хаҫатри пӗр интервьюра ҫапла каланӑччӗ. Пурнӑҫ халӗ хакланать, юрӑ шайӗ вара чаксах пырать. Паян вара килӗшетӗр-и хӑвӑрӑн ун чухне каланӑ сӑмахӑрсемпе? Ну, килӗшме те пулать. Мӗншӗн тесен кунта хамӑртан пӗтӗмпех килет. Хамӑртан. Паллах, пурнӑҫ шайӗ чакни вӑл, хакланни, паллах, кӳрентерет. Паллах, пулӑшу питӗ кирлӗ. Нумайӑшне халь ӗнтӗ уйрӑмах ҫамрӑксене, анчахрах ҫав эстрада ҫул ҫине тӑракансене, паллах, ӗнтӗ вӗсене пулӑшмалла. Спонсорсем те кирлӗ унта, композиторсем те кирлӗ, сӑвӑҫсем те кирлӗ. Ну, вот шел пулин те халь тӗрӗспе каласан ҫав енӗпе пин кӑштах ӗнтӗ мӗнсем пур. Айванлӑх пур. Ӗҫлемелӗх пур. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫак CD, DVD дисксем питӗ модӑна кӗрсе кайсан, эсир нумай кӑларнӑччӗ ҫак дисксене те. Тата мана уйрӑмах палӑртас килет, хӑвӑр юрӑсемпе кӑна мар, эсир караокесем кӑларма пуҫланӑччӗ. Ачасем валли те, аслисем валли те, чӑвашла та, вырӑсла та. Ҫак япаласем вӗсем паян халӑхра сарӑлаҫҫӗ е вӗсем вӑхӑт иртсе кайрӗ? Халь... Е халь унташка юрламаҫҫӗ-ши? Ярса, чӑвашла, кӗрекере, пӗрле халӑхпа. Халь, шел пулин те, ҫак йӗрке пӗтрӗ уже. Тесе пӑхасассӑн. нимле дисксем те кӑлармаҫҫӗ, мӗншӗн тесен илекенсем те ҫук. Пӗтӗмпех халь пурте калаҫҫӗ, о, интернетра сире пӑхатпӑр, интернете куратпӑр, эсир юрланине пӗтӗмпех. Халь тӗрӗспе каласан концертсене те ҫӳреме пӑрахрӗҫ, пӑрахаҫ те пулин те малашне тӗрӗспе каласассӑн шел, питӗ шел. Анчах та эпир кун пек пурнӑҫ пуласса шанман. Яланах эпир ӗмӗтленнӗ, пирӗн мӗнсене хамӑр юрӑсене илекенсем те пулӗҫ тесе дисксем урлӑ, флешкӑсем урлӑ тата ытти формӑллӑ урлӑсем те. Ну, анчах та пӗр енчен интернет кирлӗ, но тепӗр енчен уйрӑмах юрӑҫсене, композиторсене ӗнтӗ кӳрентерчӗ тесе шутлатӑп пӗр енчен. Ҫапах та шанас килет. Интернетра, интернетра унта пурпӗрех те чарасасӑм мар кунта сцена ҫинче. Артистсем пурте мар паллах юрӑҫсем, анчах та нумайӑшӗ эсир унта эсир хатӗрленӗ ҫамрӑк юрӑҫсем вӗсем ытларахӑшӗ ҫапах та чарасаспа юрлаҫҫӗ. Чарасаспа юрлаҫҫӗ. Вӑл савӑнтарать. Ну, анчах нумайӑшӗ, ну, хӑвӑрах пӗлеттӗр ӗнтӗ. Вот. Пурне те калама май ҫук, чарасаспа юрлаҫ тесе. Нумайӑшӗ тӑрӑшаҫҫӗ, паллах, ӗнтӗ, савӑнтарать. Ну, нумайӑшӗ хӑвӑрах пӗлет, ул сӑмаха ман калас килмест. Сӗнӳ пурччӗ тахҫан афишӑсем ҫинче е чӗрӗ саспа юрлаҫҫӗ, е ӑна ҫырса илнӗ тӑрӑх ҫӑварне уҫса тӑраҫҫӗ. Ҫавна палӑртмашкӑн тесе. Ҫавна тен саккун йӗркипех ӑна пурнӑҫа кӗртмелле ҫак япалана. Вот ҫавна пурнӑҫа кӗртмелле, ну анчах та пирӗн ӑна тӗрӗслекенни комисси кирлӗ. Е енчен те культура министерстви шайӗнче ҫын пек ҫынсем пулсассӑн, ятарласа уйӑрса панӑ ҫынсем, хӑраман ҫынсем килнӗ ҫакӑнта, хӑраман. Хӑракан ҫынсем кирлӗ мар паллах ӗнтӗ. Вӗсем пырса лараҫҫӗ, концерт итлеҫҫӗ, тухса шӑвӑнаҫҫӗ кайран. Эсир каларӑр-ха, Юрий Сементер поэтпа эсир нумай юрӑсем ҫырни пирки. Вӗсенчен чылайӑшӗ халӑхра анлӑ сарӑлнӑ, халӑх вӗсене юратсах йышӑнчӗ. Анчах та эп пӗлнӗ тӑрӑх, сирӗн Юрий Сементерпе пӗрле пуҫланӑ пӗр проект «Хаваслӑ ҫамрӑклӑх» ятлӑ мюзикл паян та вӗҫленмен. Мӗн чӑрмантарать? Мӗнле каламалла? Кун пирки шухӑшсем пур-ха тата пирӗн малалла тӑсас пирки ҫав мӗне формӑна тытса пырасси. Эпир ку ыйтупа ӗҫлетпӗр. Юрӑсем ӳнермелле, тачӑн ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Сюжечӗ те пур. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтрах эпир куна кӑларма тӑрӑшӑпӑр. Эпир вара кӗтетпӗр. Юрӑҫ, композитор, политика ҫынни пулмалла е хальхи саманара халӑхпа пулни пӗлтерӗшлӗрех, таҫта ҫӳлте тӳре-шарапа мар? Политик пулмалла мар. Мӗншӗн тесен политикӑна кӗрсе кайсассӑн вара он пӗтӗмпех ҫухалать. Пӗтӗм юрӑ-кӗвӗ ҫырасси пӗтӗмпех ҫухалать. Ҫавӑнпа та унӑн пулмалла хӑйне ӗҫӗпе ӗҫлемелле. Хӑшӗ чи йывӑр? Политиксем ӑна пулӑшса пымалла. Хӑшӗ йывӑртарах? Юрӑ ҫырасси, концерт йӗркелесси, диск кӑларасси е ҫав диска сутасси? Пурте йывӑр. Пӗр енчен кӗскен каласассӑн ҫӑмӑл ҫук унта ниҫта та. Пӗтӗмпех пуҫтӑн кирлӗ. Ну, паллах ӗнтӗ, самани лайӑх пултӑр, вара йӗркелех пулать. Вара юрӑ ҫырса юрласа ҫӑкӑр ҫимелӗх укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илме пулать. Укҫа ӗҫлеме пулать. 50 ҫул тултарнӑ ятпа сире ентешӗрсем, вӑрнарсем ҫӑмӑл автомашина парнеленӗ тет. Ҫапла. Пулнӑ юн пекки. Пулнӑ, пулнӑ. Халь вара чупать-и вӑл? Халь шел пулин те чупмасть, но анчах та питӗ нумай пулӑшрӗ вӑл мана концертсене йӗркелеме ҫӳремешкӗн те. Паллах, артистсене те нумай илсе ҫӳрерӗмӗр, пӗчӗк ушкӑнпа ҫӳрерӗмӗр. Вот ҫав, ҫав енӗпе питӗ пысӑк пулӑшу пачӗ. Ну, паллах, эп ентешсене манса кайман, вӗсем, вӗсемпе яланах ҫыхӑну тытатӑп. Вӗсене тав сӑмахсем халь те сирӗн передача урлӑ калатӑп. Тав сӑмахсем. 70 урлӑ каҫсан юрату ҫинчен юрлама йывӑр мар-и? Пӗртте йывӑр мар. Тӗрӗс пӑхсан ҫирӗпленсе пырать ҫав юрату туйӑмӗ, паллах, мӑшӑра татах та хытӑрах юратни вот ҫав пӗтӗм ман сӑвӑсенче, пӗтӗм кӗвӗсенче палӑрать вӑл. Кашни юрӑ сирӗн пепке тесе каларӗ-ха. Анчах та, калӑпӑр, ҫакӑнта урама тухсан, кам та пулин ыйтсан, юрласа яр-ха хӑвӑрӑн юрра тесен, хӑш юрӑ чӑн малтан янӑраса кайнӑ пулӗччӗ? Ну, кӗскен каласассӑн, паллах, эп малтан ыйтаттӑмччӗ, ыйтаттӑмччӗ вӗсенчен. Хӑшӗ сире килӗшет, ҫав юрра сире юрласа паратӑп. Ӑнланмалла. Паян эпир чӑваш юрри ҫинчен калаҫрӑмӑр, чӑваш сӑмахӗ ҫинчен, чӑваш чӗлхи ҫинчен нумай калаҫрӑмӑр тата чӑваш шӑпи пирки те малашла пӑхса шутлама тӑрӑшрӑмӑр. Эсир вара малашра тӑван халӑха мӗн суннӑ, мӗн сӗннӗ пулӑттӑрччӗ? Ну, чӑваш халӑхне мӗн суннӑ пулӑттӑм? Чӑвашлӑх пирки манмалла мар нихҫан та, чӑвашлӑха тытса пымалла, чӑваш юррисене юрламалла. чӑваш сӑввисене юрлама, чӑвашла ташламалла, чӑвашла калаҫмалла, чӑваш, уйрӑмах чӑваш ачисене ҫуратмалла тесе каласшӑн. Тавтапуҫ, Анатолий Никитич, паян эпир сирӗнпе нумай ыйтӑва уҫӑмлатрӑмӑр, анчах та пӗр ыйтӑва ман шутпа ҫапах та хуравламарӑмӑр. Ку ыйтӑвӗ вӑл сирӗн пӗр чи паллӑ юрӑсенчен пӗринче пытарӑннӑ «Ах, пурӑнӑҫ, пурӑнӑҫ, ах, ӑҫта-ши пирӗн ӑраскал» текен, ӑҫта-ши пирӗн ӑраскалӗ вӑл? Ӑна шырама пирӗн малалла-малалла талпӑнмалла. Ҫак ҫул ҫинче сире ӑнӑҫу сунатӑп. Хамӑр куракансемпе сывпуллашнӑ май тепӗр тӗл пулуччен аван пурӑнӑр.